Karbi lo charlia song mati case e laki Karbi akhai amoyar bunglo lapen khaya ki sungkai ki karjap thip asong lapen loki charlia nathu ke paprang pon thu thek ji aphan karjap thip asong lo lasi bangso asong ke pangtang pon ji aphan pura number case aro sing pontang lo Lason si piniana lo por phaisia por Bokajan subdivision angkang Selonijan number community hall phangchorong along KSA Bokajan district committee angkang Arnam Langpiaro angkang number KSA unit sing pontanglo Bangsoro ki sing amai long chedon sarpen number KSA unit ke japon jia phan pura Subhas teron aphan maipu Johan lekthia phan dun maipu Emmanuel Kiling aphan chunbang Anjali teron pia phan rap chunbang recording secretary aphan Bika teron pi Ronjona terang pi pen ke chenglo kaprek apu chepek ponlo Number KSA unit ke sengamai long KSA Arnam Langpi branch amai phu Anilson teron pen ke charipon amai long Soron Singh teron pen aluhi pachini la pen mai ke phalam the jaipon Bangso long aluhi aman pen KSA BDC amai phu Raju Ingleng KSA BDC chunbang desoi teron John Lekthe Bhuson Ingti pen ke danglok ke ongdong atum chetong dun rinti KSA aro ke sing ponalong KSA BBC along kache tongduna tum pen KSA along kache pook dun pen KSA along ki claim ke damnang aron la pen ajak kong la pen karbia khai tum loke charlia nathu non pen anso se aprang ki dun thek ji aphan ki langchari dun nang ji pen ke danglok karbia khai long akiduk ki sungalong kache song ji aputha khai hui pinangan alam than pajemi ponthu tum ladak Arnam Langpi KSA lo charlia song pen nilitum ladak number aruso KSA aruso long pini nilitum nang kiseng nang kok alam thigala lo pipot ma pulotang te nona pora hot ilitum Karbi lo charlia song atum pinangan adi malong ke KSA lo charlia song atum a branch tame pinangan adi ningkan pen alang litum ke claim pen manetum kelak hoi pen pini along kisimana tumabang apor kavi pen ajok labang so ki klim jep hanalang litum apor kavi det pen ajok ladak number along stamina litum KSA unit stami pini litum KSA Arnam Langpi aro pen litum ladak number KSA unit along stami pini nilitum nang seng nang kok nilitum kupima ke klim ponang ji anlong stami litum deng ponji po batai te nilitum nengji lo lape nilitum ke claim lo polo kanengje lo polo tang te nilitum ke akam stami ke claim lo lason taxi pachu ke dam tang hot stami nilitum halabang so mai long parai pon teng pensi nilitum pini stami ladak KSA number unit long stami nilitum nang sing lo lapen kibang jia por long stami nilitum kunat ni kipleng namde kurani college long unit ke sing namde long stami nilitum sing damji kurani ro ke sing nam nang je long stami nilitum sing damji nilitum hin pen KSA Kavia Dimaklong along ansitami KSA aro singdam jila pen anparta khai long ria pharmana banki un anpen claim dun jila pen nilituma banki kai kita aphi chiroi rei pusi ningje pon pini nilitum bangso KSA aro ke sing pona banki eprang ke messenger phansi akemang dolo lasinilitum tiripia hin pen nange thana link pen si sai deng pon pupusi ningje pon thu Balipathar pen present terang Karbing long live